Pamiarsa, Serati Banten Indonesia nglaksanayang seminar miwah lokakarya pembinaan lan pengembangan Hindu Nusantara sane magenah ring wantilan Pura Mustika Dharma, Cijantung. Tetujonnyane mangda para serati Banten sida ngresepang tatwa bebantenan saha para generasi milenial Hindu kedaut ngaryanin pebantenan. Magenah ring wantilan Pura Mustika Dharma Cijantung, Serati Banten Indonesia nglaksanayang seminar miwah lokakarya pembinaan dan pengembangan Hindu Nusantara. Ring galah inucap taler rauh Direktur Urusan Agama Hindu, Ketua PHDI DKI Jakarta, Ketua Serati Banten Indonesia, Ketua SDHD Pembimas Hindu DKI Jakarta, Ketua Sub Cijantung, Ketua WHDI DKI Jakarta, saha para tokoh miwah umat agama Hindu. Direktur Urusan Agama Hindu I Gusti Made Sunarta ngwedarang, para serati Banten mangdane sida ngresepang tur waged ring sajeroning ngresepang tatwa bebantenan, mangda generasi milenial Hindu kedaut ngaryanin pebantenan anggen ring upacara keagamaan Hindu. Sapisanan nangiang rasa manyama braya pantaraning krama, trumaning nincapang srada bakti umat Hindu majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Asapunika taler Ketua Serati Banten Indonesia maosang, yening Serati Banten Indonesia puniki sampun kawentuk duk warsa 2018 ring bulan Agustus. Tetapi dengan harapan ini, saya berharap Serati Banten yang ada sekarang ini mampu mendalami bagaimana secara hakikatnya sebuah banten, bagaimana dari tatwanya sebuah banten, bagaimana etika dan sesananya melakukan sebuah banten, dan bagaimana acara apa itu bantennya. Ini diberikan pemahaman karena anak-anak muda kita, terutama generasi milenial dan generasi yang sekarang ini haus sebenarnya tentang informasi, membutuhkan transformasi pemahaman terhadap aktivitas agama yang mereka lakukan. Maka saya sangat berharap untuk ada keseimbangan antara intelek, antara logika, antara hati dan nurani serta srada itu sendiri. Maka dalam aktivitasnya, mungkin sradanya kita sama sebagai seorang Hindu, tetapi di dalam pelaksanaannya. Munggah ring sambrama wecana dane ngaptiang mangdane sinamian masikian tur maprakanti sareng para kaum generasi Z ring sajeroning ngaryanin pabantenan kaagaman Hindu, mangda setata guyub saling asih antuk ngwetuang bebantenan sane kaatur suci tur becik. Kami belum menemukannya. Sampai akhirnya tahun 2018, atas dorongan dan saran dari Jero Mangku Gede Suparta, kami membuat legalitas dengan notaris Ibu Sri Sunan Dewi, dan tanggal 8 Agustus tahun 2018 keluarlah legalitas dengan nama bukan Serati Jabodetabek lagi, dengan nama adalah Serati Banten Indonesia. Tanggal 1 Oktober tahun 2018, ngiring bersama-sama kita bersinergi, guyub, saling asah asih asuh, kita bicara, kita, apa namanya, sosialisasikan upakara-upakara kita yang adiluhung, jangan sampai upakara yang sudah ada selama ini nanti sampai hilang, tidak diketahui oleh generasi muda kita. Jadi, oleh karena itu, supaya upakara yadnya yang ada sekarang yang bagus sekali ini jangan sampai hilang, mari kita belajar filosofinya, maknanya, kegunaannya, supaya kita bisa menjelaskan kepada generasi muda. Jadi generasi muda juga paham, mengerti, sehingga dia mau membuat. Tanpa dia memahami, tidak mungkin dia akan mau melanjutkan bebantenan upakara yadnya yang kita buat. Tapi begitu dia mengerti maknanya, filosofinya, pasti dengan senang hati, dengan sukarela, anak-anak akan mau mengikutinya. Yang titiang harapkan mudah-mudahan tidak berhenti di sini. Ya, ibu-ibu titiang yang muda-muda juga dan para remaja putra-putri juga harus tahu juga apa sih itu upakara, apa sih itu upacara yang akan kita laksanakan, karena di dalam umat Hindu ini kita perlu memahami apa makna dan filosofi daripada acara. Dan angayu bagia pada hari ini dilaksanakan workshop yang mengambil tema adalah untuk pembinaan pengembangan Hindu Nusantara ke depan. Dan topik sangat standar lagi, standar sekali yang dilaksanakan pada hari ini adalah membuat upakara wetonan. Nggih, pinget, ada pinget wetonan. Nggih, mudah-mudahan ke depan bisa tetap eksis. Saking Jakarta, Juli Suarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.